Amit in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Suni mo. Min. Hallelujah. Amen. Mipi ho jouse dingkhom tau hite. O loupi pen. Hallelujah. Hale pai. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin, gal le tol um hen lang, thusoh bou tam jat chom chom, boina jat chom chom um jongle, Pathen in damna eipe uva eiho, lhagao mei ti kou dinga eingansena te ho sunjom jing thei a eikoi u Pa Pathen ahi jeh in, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipe uve. Bible chang mun khat hin simdoh inge. Psalm number 46, chang 1, chang 2, chang 3 na chu hin sim inge. Pathen chu eiho dia kiselna le thahatna ahin, genthei hesoh pettah a eipanpi ahi. Hijeh chun leiset pumpi kikhel hel ding hijongle, eiho ikichat lou hel diu ahi. Twikhanglen lailunga molsang jouse jong hi kithinga kitollut soh ding hihen, twikhanglen a twipi jouse ginglullul in hung phuldoh jeng jongle, mol le lhang jouse kihotnem soh hel jongle ikichat lou diu ahi. Athutheng isimnauva Pathen ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna khatvei nei inge. Tunia taona eilamkaipeh ding hi Pastor Ngamlun hung hintin, Pathen vahchoi la sa ding hi Pa Akhai, Nu Vava, aban le Nungah Vahboi, amaho chenga kona hi Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tuni ikimanchahna dingu i program u ahin, tuin taona ana nei utin. Pathen koma kipa thuseina ana nei masa utin, tuni chan geiya Pathen in tahsa lhagao damna eipeuva, athupi ti ho nit jing thei eikoi uva, gal le tol ipi um jongle, achate vang angailutna lhaving noiya eikoi jing jal uvin, Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, anina hin, ijah soh kei dingu, ihet soh kei dingu ahin, tuletua hi Mulam lang boi ahin, hiche langa boina ding hin, boina mun hoa ding hin, tuni hin, ana tao utin, nam sepai ho ahin, VV ho ahin, chukit le nunao chapang ho jong Pathen lungmonna, lhamonna peuva, Pathen in gal eisatpeh u hi, inam pumpi uvin ihetdoh theina dingun toh, Pathen eikounau ahi ti hi igeldoh uva, Pathen ibel soh kei theina dinguvin tuni hin lunggil tah in Pathen koma taona ana nei ute. Ajeh chu Pathen in gal hi kakounau ahi ati jeh chun, kouna, Pathen kouna o jahna inei thei johna dinguvin, tuni hin atahsan chate jouse hin lunggil tah in ana tao kit utin, chukit le jing nikho hi counselling ahi kit tan, chong Pathen in kitup keicha a eimusah uva, phat pha phat hoi eipehna dingu toh taona ana nei utin, taochaina hi Pastor Thangneo vin eihin neipeh u le phante. Tuni bonchauvin ana tao taute. Malai Israel te, tahsa meilom le tahsa meikong a napuipan, tuni keiho nam lhagao va nachate ho, hiche lhagao mei a neipui nau, tuni tihkhom dinga kahung kikhop khom nauva, tuni dan phat a katao nau ahin, abana katao jomna ding ho ahin, kaphat te ho, keima ho jouse nakhut a hung kilhan in, nathisan a kiselgu in, Nazareth Jesu mina kahung tao khom u ahi. Amen. Tun program abana chal u hitin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin, Pa Khai, aman hung sa masapen intin, aman hin sa jou jou le, Nu Vava, aman hin sa ding ahi, tun amani phat napeh u hite. Hallelujah. Amen. Nang nung jeh na nom chom e, tiu te. Tunia kei le kei neipen kahin sah hon ding vahchoi la hi, kachapa eidalha pau aumlou pa chun ana sem, ana sem a aman asah la chu ahin. Adam lai chun iman akigel pon. Tua hi eidalha phat uvin kagel in ahile, ama la sem chu achaina a hilai muna hi ama toh, anu toh kasah khom diuva kahin deisah ahin, ajeh chu adam lai a chu ka insung mite kikim a Christmas hile labung kana sah jiu ahin, hitabanga chu ta eidalha phat uva hi, keinin hiva kachanga kasah jiu jiu hon ahin, kagel gel lai le, ama la sem, ama la sah chu, tunia hi, a track hile, mipi ho hin a-o ajah thei lou ding jeh in a, a track hilou a, ala pa chu kan lha ding u, keini toh kan sah khom ding u, hiche chu ama damte hih jongle, a-o a kasah khom nau achaina hi dinga, mipite ho jouse ma-anga hetsahna le temna kan nei hinte. Pathen thutep guilhung te ding, leiset loupina mang ding, ahoina le alalna ho jong mang ding, Christa thutep sa vang, jemhal khat jong mang lou ding. Sopina dinna mun, kikhol in hoilam ham. Leiset nopsahna boipia, khangdong hinkho man chu, nasempa lunglhai nan tem, kikhol in phat hi hung lhung tale, athutep guilhung tale, Pakai angsunga chun themna chang jou nadem. Hinkho che dan hi ngaito, lungmong in mo um hih in. Hetman louva hung mang jeng thei hinkho. Lei nopsahna ho monpia, hinkho naman jeng ding ham. Lei nopsahna ho dalhan, Pakai kom hin bel in. Leiset nopsahna boipia, sunga chun themna chang jou nadem. Pakai aphai! Pa Joseph! Hallelujah! Rapture khu hung lhun teng le, nu le cha kihol mo ding. Ka le mauna leiset chung hi lon ding. Christa tahsan chate vang, kipah in lengtou un tin. Sopi na dinna mun, kikhol in hoilang ham. Leiset nopsahna boipia, Christian hinkho man chu. Nasempa lunglhai nantem, kikhol in, phat hi hung lhung tale, athu tip gui lhung tale. Pakai angsunga chun themna chang jou nadem. Nei ngaidam ko mipi te ho. Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh ta. Damna phat pha mantam tah eipeh u Pathen kathangvah in, Pathen vahchoi la vakhu bangin leng thei leng galeng tange chung gama ti chu kahin sah. phattheiboh peh tauhen. Pathen vahchoi la ngaitah tah ihin sahdoh piu Pa Khai teni ahin, Nu Vava, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeh uve. Tuin program aban hana chal kit u hitin, tunia taona ilamkaipeh dingu Pastor Ngamlun, aman phat hin kilah ding hintin, aman phat hin lah sunga Pathen vahchoi la sa dinga nungah Vaboi jong ahin kou ding jong kahin hetsah e. Tuin tunia taona lamkai ding pa phat la dingin ama phat na pe tau hite. Hallelujah. Amen. Kipa umin. Tuni in jong kimuto theina lai ding le Pathen in ama thupeh ho nit theina lai dingin damna mantam tah ho choh thei hilou eipeh kit uvin, nikho ho jong mihem kigontup thei hilou nikho loupi eipeh kit nau chunga kipa thu avel vel in isei uvin, tunia jong namasang uva hung ding thei dingin lamkaite gon dungjuiyin phat kahin mu kit in, lamkai ho jal in jong Pathen ithangvah uvin, achung uva kipa thu isei uvin, tujingkal a avel a ikimuto nau toh lhonin insung mite ho, nu le pate ho, loi le paite ho jouse Jesu minin chibai kahin pe cheh kit un ahi. Tujingkah chu ithujah ho chu ikipa lou diu kagingchan, ithanop lou diu kagingchan, hijongle eiho a hi boina ijat um jongle eithupi pau lunglam ihol ding le athupeh init diu pa hi igelkhoh pentah u ihisah u toh lhonin, tuni in ikikhop khom nau toh lhonin, phat masapen tah in Bible chang khat kaga simdoh nomin, kahin simdoh ding chu Psalm 34 chang 7 chang 8 hi kaga simdoh nomin. Pakai ginggeh a umte chu akimvel uva vantil in ngahmun asan ahuhdoh jiuve. Pakai hi itobanga pha hitam, patep in veuvin. Pakai a kisel jing mi chu anunnom ahi. Isimdoh Pathen in athutheng phatthei velin eibohpeh kit u hen lang. Insung mite ho, kangaito jin, Pathen hi apha behseh jengin, Pakai ginggeh a umte akimvel a ngahmun asai atin. Tuni in i insung u, i gamsung u dinmun ho, jingkah langa kona chun thildang jong akive thei tahih in. Agal kon louna na, athal dom louna na akihi jeh chun, tat le mat in phone akiven. Kipana ding la akivedoh ahin. Ahivangin iga koilhah jongle ilung atheh kit in. Chulai tah hin kangaito le, tua kaga simdoh Bible chang ho chu kaga geldoh in. Pakai phatna ho hi itobang hitam, ti kihil uvin. Hiche laiya thuphon in, keima eitahsan ho chu kavantil ten alhonpi e ti hin. Abanin ngahmun kasahpeh e ti kit in. Chu jouse hi kidang tah ahin. Tuni in insung mite ho, kapate ho khat in, thinglhang kachenna lang uva, kei hi central idea kahe ati ma hile. Chulaiya tao ho hi, inam pumpi diuva central idea chu ihitauve, ti hi kaseidoh nomin. Alunggim jouse dinga jong hung tao uvo, nin tao kop uvo tina thei pen chu ahitan. Alhangpia kingansena chu thil chom khat ahin. Aphat chenga niseh a, insung mite ho, nin tao kop uvo tina thei chu. Nin tao kop uvo ti chu le mi khat ahin, aphat phatna amun pua jong sei thei ahin. nahin taokop uvo tina thei ding pen chu nam pumpi a dinga ida kei vang uvin, na nam pumpiu kavilna nahiuve ti ahin. Akipel thei hih beh jengin, sahlang aboi jongle, eiho chu asentel ihiuvin, lhanglang boi jongle asentel chu ihitauvin, hiva um ho hi ivang u aphan. Eiho ding sehseh a tao hilouvin, i insung miteuvin jong ikinepi pentah hidiuvin kagingchan. Pathen tahsan lou ho vang kahepon. Hijeh hin tuni in moto thim thei ihipouve ti hi iseidoh nom kit uvin. Alhadai thei ihipouve ti hi kiveve leu hen, ikiseiphat nau thu ahipon. Iman u tam cheh cheh ding ahin. Kho khat na chun numei themkhat, nungah khat, alung chu mi a tobang jep lou khat aumin. Boinu, nakhova koi hoi pen amu tile, miho seidan tobang le kei hi ahidom pen in eisei uve ati ma hile. Inam sung uva hi, koni pi sei jongle inam sung uva ahidom pen ho chu ihiuve ti hi kaseidoh nom ahi. Hijeh hin, kala kom le tu kala hi itiham khat a kon ahin, nikhat khat kal hin kahung peh in, ni kijom in kahung thei pon. Akham kham in mihem khat hina dol a hin program chu alou thei lou jong ana um ji khat jong ahi jeh hin, niseh in kahung jou pon. Kangaito ji le, nikhat seh iga pel u jong hi, ijat ham khat thung dinga kahisap ji chu. Ahivanga chula akiche kin khat a chu akiche kit lou le, alou thei lou khat ahi kit jeh a chu, hahsa ji le jongle, hiche laiya hung ji lou hi ka absent ji khu nom kasa ji pon. Ajeh chu kei a ding le le le, kho he kati thei hin. Min ijat isei lou vang uva hi, nam pumpi dinga kabol thei sunsun a kapanlahna pen ahita kalah jeh ahin. Ajeh chu kei mong mong hin kalung ngaito a hi, society ahi jongle ipi jongle, program hi kei a sanga hi kaumna society hi kagel khoh chu, society khat hijongle, kei a fel sanga hi kiloikhomna khat fel pa hi kagel thupi ahin. Hijeh hin Pathen in na nam pumpi uva kakou nahi ve ti ahile, nataona diu ahi tia, nagalsatna diu le napanlahna thei pen u heta ingansena chu, kalungthim pumpi le kathaneina, kahatna pumpi jouse, kalhagao pumpi a nam pumpi dinga chu thi le hin kapan kalah theina pen chu hiche lai mun ahi ti hi keima kigel lhahna ahin. Tunia hung pang ho jouse jong nakigel lhah nau hi dingin kagingchan. Hijeh chun lhadai thei himhim hipouve. Thucheng ngaimo khat hung chana khu imopoh nau hi ihalah diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hiche lai muna um ho hen lang, online a pang ho hijongle, tu jingkah chun ti chun thilsoh ho chu kave, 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 kaven. A last langin kapa toh kaga kihouvin ahile, akisukha chun katute ho khat jong ajao kaga hen. Atah ahi jou hi chu ama jong chu amun toh kinai ahi vangin aga thei jep pon. Phamo kaga sa dehset kit in. Mihem hi ijat nasei vanga, nam kangailu iti vanga, in toh kha le najep kit ahi. Tunin jong hiche ho tobanga chu nache dinga hi ikigel u angaiyin. Tunin ingaito a le mihem in, kala kom le mihem lunggel a hi, mihem lunggel hi in lutsah jep jep phat le thangset jong hung um a chu. Chea tao hi. Jou seilou hi la sei dingin. I thangset kan hung um kigo jeh a chu insung mite ho. Ijemtia chu tobang chu ina gel khah u jongle igel lou diu ahi. Ajeh chu amin la don dai, don lou dai louva ikoi koi jenga, einam a dinga tao tao jong chu mihem lung ngaito a hoitah igel a ahile, engset chu phatah a um, nasu su su uvin, kajam le nangho jong ipi hi deh hih uvin nate ti dinga hung um ji e. Hijongle tunin kigel them u hitin. I insung u hi Pathen in la eingailu behseh uvin, eiho la ikiheto thei deh deh ji pouvin. Hijeh chun tunin taokhomna ina neina diu ahin. Jan hi chun, hui la kalhai le le le, ka inkote kin khat na kaga chen sun in, nilhah langin keiho group themkhat kakiloikhom nau khat a kagalhai lele na hile hui kakiha semsah thim am. Tujan chu imu mo helin kaumin, kanap toh, ka-i toh, kachuh lha jengin, chuna ka-in jing ka-in, thusoh ngailou tahtah hin ja kit uleh, hahsa kasa thimin, kalunggel anom pon. Hijongle nangho a jong nom dih pon tin, hijongle lungnopna eipe diu pa chu i Pau Pathen bou ahin. Hijeh chun lungneo pou hitiuvin, panlah theina pentah inei u chu, i insung mi diuva, i nam pumpi diuva, Milong ho, SDO pa ham, ahilouleh koi pen ham, Kamjong langa umpa status chu ahi tiuvin. Amasa chun, khatvei pa hi kichai ahitan, tua hi hung lhung vah ding ahitai, ti khat hi ahung kitah in. 93 chu ana che tan, tua hi hung lhung vah ding ahi ti khat chu aumin. Aban kit na chun, thil khat ahin post, ahung kipost kit in. Chuchu ipi ham itile, success dan tah in ahung kisei uvin. Amaho kigel a hi ichan ham khat hi boldoh dan a kingaito hile akilom in. Chule lekha khat chu ahung kitahdoh kit in. Ipi hijongle chu jouse hi success chu hilou ahi. Success hilouvin Pathen douma bolna ahin. Eiho jong hitobang ho a hi, ikivendoh thei teina diuva chu eilamkai thei diu chu Pathen ahibouvin. Mihem in ima ibol thei pouvin. Tuni in jong galmun a jong, eiho jong ibonchauvin ipang thei pouvin. Pathen in kathupeh bang hin um uvin lang, ipi hijongle nataova vahchoi la nasah u hi kakipana pentah ahi. Lungkhat hiuvin lang kipumkhat leu chun adang se chu keiman kahe nai ati ahin. Hijeh chun aman ahetna muna chu ahet theina dinga chu ium theina diuvin nam pumpi hi kingaito hitiuve ti hi kaseidoh nom kit in. Ajeh chu gal le tol jong akhoh ji lheh vangin isei ji tauvin, Israel te chu jat dang dang ho chun ana noise uvin. Ahivangin, Pakai Pathen ahung kipat phat le koima sat jong angai pon. Pakai Pathen hi thilbol mo hilou ahin. Hiche laiya, 2024 a thuphon a ana seina a chun, alhapen chu ipi chu tam kahai tan. Hiva chun, nangho lunggel sanga chungnung jo, bol theilou ding ati chu, bol theilou ding, tong theilou dingin ngaito uve ati ahi. Nangho lunggel toh kei lunggel akibang poi atin. Tunin insung mite ho, ipi hijongle Pathen hi, ijakai hi, Alpha le Omega ahin, abul le le chu ahi jeng bouvin, thil jouse hung kipat masanga ana umpa jong chu ama ahi. Thil jouse kichai a, umna lai pa ding jong chu ama hi kit bouvin ahi. Hijeh chun tuni in ka insung mite ho, thase lou helin, lhadah lou helin, pan la jing ute ti hi avel vel a ikitepnau hi intin, 15 February hile akilom in, hiche aseina chu. Tunin jong, hiche lai phat a chun thupeh eina nei uvin, inam pumpi diuvin, mipi a dingin nikho 60 lang eina peuvin. Abana hou lamkai ho a dingin jong nikho tepte ana umin. Khatcha hi, lamkai ho langse mopohna nei ho hin, ana fulfill jep lou hitale akilom in, mite pao dan in kisei le, hijeh jongle Pathen in, athutep khat chu abituh khat a asep vangin, hiche tatoh chun itham deh kit pouvin, eingailu thotho kit uvin, tuni chanin program ho chejom thei in eikoipeh ho hi, kidang isauvin, kipa um isauvin, hina jeh chun tuni a jong taokhom ding ihiu toh lhonin, Bible chang mun lang khat jong gasim kit ning katin, Joel lekhabu gaveu tin, Themgao lekhabu a. Ka Bible inchung la kot kan kikam den le, Bible neo kan kichoi le. So. Pakai hepina akitin. Themgao lekhabu 12, bung 2 chang 12, 13 hi hin simdoh ing katin, chomcha houlimna ana nei utin, chule, chujou phat tah chule, taona, kipa thuseina khatvei ana nei utin. Joel, Themgao lekhabu a, 2, bung 2 chang 12, 13 a, Pakai in aseiyin, tu hijeng jongle nalungthim pumpiuvin kahenga hung kile kit uvin, an ngol toh thon kipa la sauvin hung uvin, kap le, ka kisim pai, ka spelling hoilou dan e. An ngol toh thon kap le mauvin hung uvin, nalungthim u joh bot e uvin, naponsil u bot e hih uvin, ati. Pakai na Pathen henga hung kile kit tauvin, ajeh chu Pakai mi lungset them, hepi them ahi. Lung jong lunghang vah lou, lung long louva lungset jing, thilse a kona alung khel ji thei ahi. Isimdoh u Pathen in athutheng phattheiboh peh kit uhen lang. Tu jeng hijongle hung kile kit uvin, ati e. Tunin iseidoh nom u hi insung mite ho, kum 3 kaivop ahitan, kum 3 alhing dehchet tan, chulai a tanglou hela taona hung kisut jopna jong hi. Ahivangin koi tabang khat hin hung jong hung khalouva, hiche lai mun hi khatvei chabeh jong che khalou hi itam diu ahin, i society sung uva jong. Ahivanga chu hiche lai khu Pathen a ahipoi, tia ngam tahtah a sei jong um ding ahin. Hijongle, hicheho jouse jong chun Pathen a kon tailouva taona mang khat jong hi intin asei thei ho ahi. Seijou keiya sei a chun, Pathen vahchoina labu, houbung la, latha bu kisa chimlouva kisahna ahin lai hi. Ihouin sang uva hahsa a kisahna mun ahin. Bible jong avel avel a tamtah kisimdohna ahin. Abanin thuphon jong khun Bible chang ho tam atam. Bible hi ipeh jeng u thulhun thah a jong, thulhun lui jong, hicheho jouse kiseidohna mun, kipehna mun chu hiche lai hi ahin. Ahivangin hiche lai khu Pathen a ahipoi itiu jongle, Pathen houlou khat jong higet u hitin. Hijongle tunin ijamtia Pathen ahipoi ti hon jong, lungkisin nangma nachonna, online a mun chom chom a napang ho hijongle, jat chom chom program neiya pang ho hijongle, lungset tah in Pathen lekhabu nasei chu, tu hijongle, iti hijongle Pathen a kisih ding ti hi aseiyin. Hijeh chun Bible chang Joel themgao lekhabu ahin, ponsil bou eh sang ahin, lungthim bou eh a Pathen a kipeh ding pa hi adalkal joi ti hi akimu jo tan. Hijeh chun tunin ka insung mite ho, inam sung uvang hi houbung le society kiloikhomna atam jeh chun ataolou group jong vang chu kium tho ahinan. Hijongle ataolou group henlang, atao group henlang, akoi group hijongle, Pathen hou ihi jeh uvin, Pathen henga kile theina ding pen le Pathen toh kihou theina pen tah chu, ahoi jouse muna kihou theina jongle, Pathen henga itao pau hi Pathen toh kihouna ahi jeh in. Tunin Isai themgao lekhabu a chun, ipi asei em itile, hung uvin kihouto u hite. Nachonsetnau chu thisan bang jongle, bu bang banga bang ding, sandup jeju jongle, kelngoi mul jolsel banga kabah, kelngoi mul jolsel kabahsah ding ati ahi. Hijeh chun tunin Pathen henga kile hei kitna dinga chun lungthim pumpia taona toh tho dingin, panla dingin ikitao, ikitem nom uvin. Leiset chung mihem kiloikhomna isem ho hi thil chom hitale, tunia mun chom choma taona iman ho jong hi aphaso kei nan, hiche lai thuphona jong hin aseiyin, mun chom choma nataona ho jong kajanai ati e. Ahivangin mun chom choma alhangpia kagel khel loule, taona kimang ho jouse hi inam sunga dinga hihen lang, i society a ding hihen lang, i gamkai a ding hihen lang, ahiloule i society u pumpi sah le lhang a ding hijongle, Alhangpia Kuki nam pumpi ding hijongle, hiche laiya GMFDI muna, S Khomun Nom khomuna taona iman u. Achesa kum 2023 August a pat a ina tao pan nau pa hi, athupe pa hi Pathen thupeh ahin. Mun dang ho jousea itao u khu mihem thupeh. Hijeh hin akoiman mihem in ikibol pau chu ase iti nau ahipon. Pathen henga tao hijongleu hen, itao nau chu akibah lou ding chu hetsa ahi, ti hi kaseidoh nom ahi. Ajeh chu hoilai jongle mun chom chom a itaona ho hi mihem in kigon ahibouvin. Ikigon nau jong hi, akigong khom sese jong khu ga kitoh sam lou ahi, ti hi kaseidoh nomin. Tunin vang hiche laiya hung jouse hi, ni 900 aval tan, ni 1000 nai lam ahitan, anikho tampa chu iseidoh nom u hilouvin. Hiche laiya hung ho jouse hi, hichea dingdoh jouse hi henlang, adingdoh lou jouse jongle, lunggel kibanga, thil khat target neiya, Pathen thupeh suhbulhitna dinga tao cheh ihi jeh uvin, kipumkhatna hi abulhing e ti hi kahen. Kamu in nangho jousen jong namu diu nahet diu kaginchan, kipa um kasan. Tunin Pakai Pathen chun Joel themgao koma ana seiphat na chun, eiho vang khatcha ina peng naipouvin ahi. Ahivangin hiche lai phat na chun itobang program ham khat na jong ana sei hi maithei ahi. Tulai iching tauvin, ithem tauvin, Pakai Jesu pen masang ho jong akhup aletna ithal se gam u ahitan, ipho kara gam u a ihet u ahitan. Ahivanga ijui lou thu ahin. Tunin jong ka insung mite ho, ka nam mite ho, hoilai mun hijongle, Pakai Pathen in lungthim bon e a Pathen henga, ama henga tao dinga eikoi nau Bible chang iga simdoh u ahin. Hiche laiya hin ipi asei em itile, an ngol toh thon atin. Ahijeng vangin hiche lai phat na chun itobang program ham khat ahi ding jeh in an ngol toh thu asei ding jong hi maithei intin. Tunin vang hiche lai muna thu eipe pau hin an ngol uvin atipon. An ngol jong hi thil chom chom a lah thei ahin. Ahivangin tunin koitobang khat a kingaitom a, ka thiltup le ka lungtup, mihem ka insunga di lolhinna um toh kah in, an ngol ing katin panla nge tia, nikho hijat in ngol inge tia panla jong chu ase chu ahi dehpon. Ahivangin kaseidoh nom pentah chu, Pakai Pathen in inam hesoh gentheina diu, ilengvaina diu ho jousea kona, kei lama nahung kihei theina diuva keiman kakou diu, kakou nau nahiuve ati ahin. Hijeh chun kataona mei ti kong jing uvin lang, sumin hi beuvin, nataonau hi vantil te a dingin than apang e ati. Tunin jong ka insung mite ho, gal le tol hi mihem ithi chai kasei gal le tol beilou ding ahin. Ahivanga chu Pathen in adinpi thei namte chu ihi tah jeh uvin Pathen loupi sah jing ding, i insung, i nam sunga hi, i toh i thamna jousea hi, Pathen loupi sah ding hi, i boldoh thei penna diuva, taona jong nanei ji leu hen ti hi kaga tepna kit ahin. Solchah Paul in, kasopi kipalna ding ahile, asa asa in jong neh dange atin. Tunin i insung uva, i nam pumpi kipalna diuva jong, i tho bep cheh i bol thei un. Hijeh in chu jouse hi, Bible iti jina vangvin Bible toh hin i kikalnau atamin, i nam u hi. Hijeh hin tunin atha tha in Pathen kouna hi, atha tha in ahung doh, ahung doh jengin. Hijeh hin, ija toh kah uva vang chu kikou tei diu ahin. En jong i chate kou ahile, aja toh kah a kikou ahin. Ngai deu tah a kikou ahin. Boinu hijongle, boipu hijongle, i kou til le khun, boinu, ahiloule boipu, kitia kikou chu. I kou, i vel kou jep phat le aboipu khu hin khel intin. Achungnung jep in amin hung doh intin. Abana chun kho ham, nei ham khu hung kihap kit intin. Hiva khu abana khu um, ahi jep kit lou lai a le mol toh jao ji tave ta. Tuna jong eiho hi Pathen in ngailutna eikou hi aman tam val ka insung mite hethem leu hen. Kum khat kum ni sung hin kou nau jong hi hethem to chet leu hen tunia hi tehse nunga gollhang kingong koi a hin khonung iman thei u hita chu. Ahivanga ipi bola ilung u dong jiji nalai ham? Aumpa naseipa hi ingai lou jeh u hi chu. Ka insung mite ho, an ngol a thunop pen a, an ngol a tao khu, abai abai khat hi chu. Galmi ten hin del a, thingjang noiya ling le khao la a, neh ding chah ding umlou a, kichat tijat toh an ngol ding khu kan nahi ve ta. Ajo a isei nau, February 24 kum a thuphon a chun 12 a chun, nahung kisih phat u le kan naponte ati chu. Van naven u jongle, lei naven u jongle, hung kisih uvin atin, kan naponte ati ahi. Hijeh chun kouna aw hi kija uvin ti ahi. Tunin hoitah in ngaito tem uvin insung mite ho. I insung hi kipana thei mong mong hilou ahi. Kipana thei mong mong hung kitoh lou ding ahi. Tuin jong amahon a target diu chu, ahin seinau chun abol jou, bol jou lou chu amaho kigotna pa chu. Kangpokpi jong suhmang ding chu amaho gel a hi. Kangpokpi jong suhmang ding tiu chu. Hiche phat le chun amaho kihatna kisong u ahin. Eiho vang chu Pathen toh kisong a ina hina thei diuvin. Insung mite ho, hoilai jongle Kangpokpi hen lang, Saikul gamkai hen lang, Moreh hen lang, Churachandpur jongle, Pakai a pan lou le mihem hatna imacha na pang hih be ka insung mite ho. Mihem hatna imacha na pang hih be. Thal khatvei kap doh le mi 30 thum kap kha jeng thei, meichang kap doh thei thal po jongleng, ka thi le ipi chu na kap dam? Hijeh chun ka hat dan le ka phat dan chu, ka nasat dan chu vannoi pumpia kithang jongle, thi leng ipi a pang dam? Vannoi leiset choh jouna kham sum le pai nei jongleng, ka hin lou le ipi a phachom dam? Ipi chu a kan um mong mong dam? Hiche na kah chun Pakai Pathen in hinkho jouse sanga mantam ding hi ahet lou chu. Hijeh a chu ama mong mong in Pathen ahina pa chu ahin dalha a, Joseph chapa a hung a, leiset a hi hung thi a, thoudoh kit a, nang le kei chonsetna um ho jong chu atahsan jouse le ama chate hi nom jouse dinga, vangam lut theina dinga lhagao hinkho thokitna eisempeh uva tonsot goulo dinga eilhen u ahi ka insung mite. Hijeh chun tonsot goulo nom sese chun, tunia leiset chunga inam sung uva idei lhen pen tau le, hausatna ding le boltheina ding pen a idei u, van khopia kani lei kivat lou hi chu. Koimachan van khopia business jong abol lou hi chu. Eihon itahsan lou. Pakai Jesu hung kit hen lang le ipi sei mong mong diu ham ka insung mite ho? Tunin jong, tuin ka in mulam chu ahung kihal e, in khat. Thal ahung gin pat phat in adel ho chu ambush a oi e ti chu la. Ahivang chun thal hoi che choi jong le ambush a oi a, akisukho chun ipi akap diu ham? Panna umlou ahi. Hijeh sanga chun Pakai Pathen ahung pan phat le, thal jong ging hi jong le Pakai in na atoh thei chu. Ka ngaito ji le, Bible in hijat lom lom iseipeh uvin, ahahsa bet jeng hi ve kati nom ji e. Bible them tahtah ihi gam tauvin insung uva. Tulai deh din Bible college a kai lou ho dingin jong, smartphone kichoi ho dingin, ima hai ding umpon Bible sung thu jong. Khol thei cheh chu ahitan. Achutia le ipi ibol jiu ham Pathen in thu eipeh ho hi hoitah in ngaito hiti ve ka insung mite ho. Tunin jong mo maimai hilou ahi. Vannoi chitin namtin, eiho hi Manipur a dinga jong ajat tampen hi deh lou lai u ahin. Hiche na kah chu Manipur hi India state India country sunga dinga Manipur state hi alen pen jong kahi deh kit ahilou. Eihon Manipur, Inner Manipur a MP khat inei u, Outer Manipur inei u bou chu eiho hi. Moin Meiteihon anop nop sei u jongle langkhat a koima eng houna hilouvin, Outer Manipur ihiu chu eiho. Hiche Outer Manipur a MP khat inei u, ni inei u chu, Inner le Outer in ihi jeh uva chu MP ni bep inei u chu, state dang ho khun MP tam a tam thei anei u hi chu. Ahile chulai tah abana chun India hi vannoi leiset pumpia dinga country len pen jong hi deh hilou chu. Chu sanga tam a tam len jong tamtah um kit ahi chu. Population jong tam a tam um ahi chu. Hiche laitah van le leiset le twikhanglen sempa, akhona kiseimo tah a sem jong lou chu. Athunei dan dan chu ichan gei a thunei ham Pathen hi. Van le leiset ahin sem a jong chun, ahin sem tai asem hi jeng. Khovah hen ati le khovah jeng hi chu la. Koi country ham vannoi pumpi kitho hen lang hijongle, sun hi jan so got jongle so thei lou ding chu. Pathen in vang khovah hen vah jeng ahi. Khojing hen jing jeng ahi. Hiche tobanga thupi pen pa chun, eiho mi hetkham jong hilou, Kuki nam society hi kachate ati hi thupi ahilou ham ka insung mite ho? Eibon building mi in chunga, building 40, 50 chunga, chomkhat tou sofa set nai katou a, ikibahpi ho, ache khalou ho kinoise. Pathen hileu chun vang, inam u hi koima mong mong ma huhdoh um ponte, eiho lunggel tobang. Hijeh hin Pathen athupi jeh jong ihet lou lai u ahi. Kum 100 aval tan Pathen ihou u hi. Kum 100 val jeh in Pathen ihou tauvin, Pathen thupi jong ihet lou jeh u hin, ihou to thei pouvin. Eiho lung ngaito suhto joh athupi nalai in. Pakai Pathen in eingailut behseh uva, a-o a eihung vil jeng uva, ilah uva pansa jeng a, galmite manga jong avantilte toh eidinpi sah jeng uva, eiho mi 10 ahina ma, avantilte 100 sanga tamjo in gal eisatpeh uva, eithat gamteu a kona, eithat gamteu, nikhat nini jong lut lou dinga eithat gam goteu a kona jong, mese suai hoidoh uva, Pathen thilbolna jong kihekhen theilou. Kangaito le tunin, insung mite ho, hoilai kiti jongle, Pathen hi, eihon koi tobang khat in, iti eiho lele eivil thei diu ham itiuvin. Israel te chu ipi bola ama lele vil jo. Jat dangte jong vil thao lai toh. Ahivanga ngailutna pa chun, jat dang mi ahivangin Jonah chu asol in. Nineveh chu Syria te khopi ahin, Pathen douma bolte ahivangin, mihem angailutna pa chun Pathen hi eimudoh teitei uleh atin. Hijeh chun Jonah amangchan Jonah in agaseiyin, alung u akhel phat in Pathen in ahuhdoh thotho hilou ham? Pathen in angailut chu abona angailut ahi. Ahivanga ama loupi phondohna dinga hi mi khat khat bou aman ahi ka insung mite. Tunia vannoi chitin namtin phungtin paotin paotang lah a hi, tukhang nununga Pathen in vannoi leiset setna hi anatsat behseh phat na hi, hiche jousea kona ama loupi phondohna dinga Kuki nam society ilhen u ahi ti hi isumil lou u angai in ahi ka insung mite ho. Tunin ilhen u chu ilhen u ahitan. Nom jongleu hen ilhen u ahin, da jongleu hen ilhen u ahitai. Achutia le tunin, avelin sei kit leng, thilha ahi ti sese hi, itin ama jongle, Pathen ana hi poupa le sohcha lou ding. Thilha ahi ngeingei le amaho jong sohcha deh lou diu ahi. Ei koval sau ahi tabouvin ahi. Ajeh chu Pathen chu ga thamkha thei jongleu len a len, Pathen chu athua thupi ahi. Tunin insung mite ho, ngailutna alhasam tengle thilse tampipi kon ahin. Hijeh chun insung kilungtonna hina dinga, Ipi pentah ibol diu ihe tapouve tunin, insung mite ho. Ihet thei talou hel jeh u chun, Pathen in nakilungto na diuvin taokhom uvin ati ta, ahi kilah diu ahi. Kilah soh kei leu hen, ami jong ami ngai ngai hi intin, asa jong asa ngai ngai hi intin, ikilungto phat uleh koi ham eidou diuva. Ikilungset lou jeh, ikingailut lou jeh uva. Ihi tiu hilou ham. Tunia melma iti ho lah jong eiho jong i um veve u chu la. Akhat chu nga jong leu chun khat a jong chu i um veve u chu la eiho. Chuchu akilungto hi diu ham. Ahivanga chu jouse chu Pathen in avet lou chu. Eingailut nau pa joh hin akhu jou e. Hijeh a chu Pakai thuphon in, nachonsetna ho chun kangailutna hi supel deh ponte ati ahi. Tunin mihem hina in kala kom le lunggel natna tampipi nei u hitin. Lhasetna thei tampipi nei u hitin. Lainat natna ding tampi nei jong leu hen. Sam 46 langa ajua hin simdoh tan. Genthei pettah uva jong eipanpi thei u chu Pathen ama bou ahin. Hijeh chun twikhanglen lailunga molsang jouse lhumlut soh ding henlang leiset hi kithing lullul a mang hel ding hijongle Pathen a kinem ho dinga chu eiho hi kichat lou diu ahi ati ahi. Tunin eiho a dingin kichatna ding jong aumpon, kithangatpi ding behseh jong aumpon, Pakai lung iholnauva, Pakai lung itoh theina diuva, nam pumpi a dinga taona, meiti khom ihiu toh kilhonin, thucheng hijeh a chun khatvei a dingin tilkhouna khat ana hisah u hitin. Amin chi pi ta. Yeah. Tun Vahboi in la hin san tin, ahin sah jou tengle taona hin phong katin khatvei ana tao u hitin. Jou le chomcha phat hin la kit ing katin, ale hung lou ngap jeng ham. Ka masang lai ta nom. Hello. Pakai vahchoi dingin o kidang e, tila chun sang e. Hatlou tah kahin, hattheina thuguh ho, Pakai in kei a ding nadei e. Vannoi in alhen lou, vannoi in adei lou, Pakai in ama ding nalheng e. O kidang e, o aloupi e, nangailut, o nalungsetna. Mimol te ho seng song, o nalhen lom lom. Kidang in, o aloupi e. Vaichate nangailu, genthei te nahoi in, vannoi min ahet kham lou ho song. Pakai nang nahe in, ngailutna napui in, gentheina akhun nopsahna a. O kidang e, o aloupi e, nangailut, o nalungsetna. Mimol te ho seng song, o nalhen lom lom. La ngaitah a hin sahpeh u, nungah Vahboi chunga kipa thu isei uvin, ama ikipapi nauvin, ikhut u ana beng u te khatvei. Sun nisat ahung ham tou toh kilhonin, imut su phat ahung hin. Tulai a thai thu theilou chu mi hina jong chu kavat jep jong hi maithei tan tin, ki-oimo poi tiuvin. Tulai, mihem khat a penga tulai a thai thu theilou chu alona ji vang umlou khat tan te. Robot hi maithei hin tin. Koima i-oimo pouvin. Ahivangin, imu nai le, pharak tah a mi lah a hi, kah lah a kum le ivei jong kiche ji ahi. Koiman vang ihetpi pon tin. Hijongle tun, kipa umtah in, phat program hoi chan iche chan u toh kilhonin. Kipa thuseina, chule taona, ana nei uve tin. Kipa thuseina dingin, tuni chana Pathen in eingailut uva, igamsung uva, igam pumpi uva, thunoh um jongle, boina sangtah, hahsatah, toh louva, iche jomsah nau keu hilouvin, igamsung u Churachandpur area deh deh a, adehset in Churachandpur hop sung hijongle, Khomunnom ahin, Khomunnom khosunga GMFDI muna, niseh a taona mei tih khoma ipan thei jeh uvin. Ahung jouse, chule online a napang hon jong, nichenga pang thei a i um jeh uvin, kipa thu ana sei uve tin. Aban kit in, Pathen in, nam pumpi hi kilungkhat a eikoi theina diuvin, kilungtona dingin jong taona khat ana nei kit uhitin, kipa thuseina jong hintin, kilungtona dinga taona jong ana nei uhitin. Inam pumpiu milham ho, milham ho jong kitoh gam lou ahi ti. Kavetna hile, ipau kibang chen ho jong hi, ikilungto hih beh jeng uve. Ajeh chu mi lah a jousen koi thusei ga kijao jou hijongle, WhatsApp a kihou dan ho hi akilungto khatcha umlou ahi, ti hi akiche in. Amidang lamkai ho hai tan tin, amipi ho jong kilungto theina diuvin, Pathen henga kilungtona ding ana kithum uhitin. Aban kit in kipa thuseina dinga, tuni chana Pakai lhacha, ama lhacha dihtah eikoipeh uva, lhagao gilou engse ho toh kidinte thei ding, lhacha dihtah, kipa umtah a eipeh jing jeh un kipa thu ana sei uhitin. Chule amaho chulai GMFDI a tongkhom ho cheng jong damtheina tahsa lam hen lang, lhagao lam jongle phattheina jong dingin jong ana tao uhitin. Hiche teni a dinga chun taona ana mang uhitin. Damtheina le phattheina ding chulai GMFDI a dinga, abana kilungtona dinga taona ana nei uhitin. Aban kit in tuchana gamsunga boina um jongle ama bel thei a tao thei a i um jeh uvin kipa thuseina chu ana nei uhitin. Hiche jou tah chule keima phat chai hung pang katin, chomcha na kihoulim jom kit uhitin. Khatvei na tao kit diu ahi tun, eima thei dol dol in ana tao uhitin. Hitao hiti ve. Pakai, eingailu a ka Pa hingjing ka Pathen, na phatthei jeh hi ka thina diuva jong nei hou uva, ka hinkho hatlou ding sunsun jong hattah a nei sempeh uva, lolhinna jat chom chom tampi um jongle, abitah a hiche lai muna, Khomunnom khosung le veng sunga GMFDI ngailut kimkim lou te kivetkolna muna, nangma phattheina neisan uva tuni chana thum le tao khoma, nangma thupeh dungjuiya kalson khoma nei koisah uvin, ka kipah un Pa, na min loupi thangvahna koma kipa thu kahin lhutsot ahi. Chuna banjom in ka Pathen, leiset leng le lal ijat um hen lang, thunei vaihom ijat um hen lang, galsat ding ijat um hen lang, ipi um jongle, agilou pa natoh thilbol ho, thilhakah jouse hon asuboi ho, masanga ding thei ding koima mihem lah a umlou. Na phattheina vanga tuni chana na ngailutna chate nei nam lhen nau keu hilou a, ka insung uva ngailutna nei tah a, hitobang lhacha pha, lhacha hoi, nangma toh tong khom tham khom jing ding le, nangma min pana agilou pa thalpi meikong tobang masanga ding jou jing thei lhacha neipeh ho jal in namin loupi ka thangvah in, na koma kipa thu kahin lhutson ahi. Na chungchon in ka Pathen, ka nam pumpiu hi ka kilungto thei tapouvin Pakai, kilungkhatna um thei tapon, thil dang jeh hilouvin, nanga kona hung kisol lha melmapan, hiche vannoi muthim gam hi vai apo a, hiche vannoi muthim gam a hi thunei vaihom ahi phat ahin, Bohepa, tuni chana hin agilou pan keiho mihemte lui cha deu cha cha ka man khom uva, ka kidelsah bang uvin, nei kidelsah ngam tauvin. Hiche jouse ding jouna ding chu thil dang hilouvin, nangma thu, lhagao chemjam taona chu Pakai, ahilou ngal le chunga chun ima ding ding um thei tapon. Hijeh chun tuni ka nam sung u kilungkhat le kipumkhatna nangman nei sempeh un lang, nei vaihom den tauvin kati ahi. Chuna banjom in Pakai, hiche lai muna na lhachate tuni chana kalsong jing thei a um a, agilou pa natoh thilbol theina, tahsa lhagao ma thana ding ho jouse, nangma thua ahuhdohna muna Pakai lhacha ho, evangelist nu ahin, inneipu ahin, evangelist pu na lhacha pu ahin, chule gollhang neo Robert, nangma le mihem kana manchah pan, tuni chana damna le phattheina nangman napeh na banjom in, tunin tahsa lhagao lama athah thah in halna thah le lhagao malsom athah thah nangman pen, thil ijakai hetkhen theina, galjona nangman akhona nakoi hi toh kilhonin, agilou pa natoh thilbol thei ho jouse, ka lou a kona sumang thei ding, keihon thaneina ima kanei pouvin, nanga kona manchah mang thei mi neipeh jeh un namin loupi ka thangvah e Pa. Nupi ijat um hen lang, gollhang ijat um hen lang, nungah ijat um hen lang, upate se ijat um jongle, Pakai nangma lhagao galvan tita choi theilou dingin apanna um thei deh pon. Tunin ka nam sung uva chuche gal manchah lah lah apha pen tah, thilha le sanga galvan kap theina, tha theina, suhmang theina galvan nangman ka lou uva manchah thei ding mi neipeh uva tuna neipeh ho jal in, lhachanu jal namin loupi ka thangvah in, lhachapu jal namin loupi ka thangvah in, tohkhompi cheng ho jong damtheina le phattheina pen, tuni nikho chan geiya na phattheina kidang neichan uvin, mihem keima ho kivaihopna hilouvin, nangma phatna vangin keiho program che hilouvin, nangma program tuni chana ka lah uva, ka insung uva, ka nam sung uva na program ho neitolpeh jing jeh un namin loupi ka thangvah un, kipa thu kahin lhut jo uvin ahi. Ka Pa hingjing ka Pathen, ka insung uva kingailutna le kikhotona hi hoilam ka lhut gam u hitam um tahih jongle, tuni chana nangman vang lungkhat le thakhat dinga neikou jing u ahi toh lhonin, tusun phat in ka insung u kilungkhat le kipumkhatna ding, kithukhatna nangma kahou theina diuvin, na panpina kahin thumin kahung taokhom un ahi. Mihem hin alhinlelna le asomna pumpuma thuma tao hijongle veng, ka thum lhinglel teu neisuhbulhit peh un, ka thum khel teu neingaidam un, adolcha ka thum khah ho, nam pumpi dindohna le adolcha ka taona mun uva lolhinna phatthei channan vang hin buh tan tin, Pakai Jesu min ka tao jouvin ahi. Phat themkhat um nalaiyin, taokhom kit diu ahin. Bible chang na simdoh kit u hitin, taona hi mo maimai hilou ahi. Ajeh chu mihem hat man a jong kabol jou jou jeng thei lou ahi taona mi, insung mite ho. Thil dang toh bang pon. Ajeh chu Pathen toh kihoukhomna ahi jeh in. Chulai Bible chang khat iga simdoh kit nom u khat um in. Isim jing sau hita jongle. Second Chronicle a hin Thusim bu 2-na bung 7 a chang 14 hi tunin ana velvet kit u hitin. Ga simkhom kit u hitin. Na ngai un lang, imut suh ho jong ngah lal louvin phat jong lhing got tan. Kiphat lam umin, hijongle imut suh pumpuma pan nahung lah jeh uvin nachung uva kipa um thotho in. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsung ahin hol thei uva, thilse abolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngaija, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi. Pathen in isimdoh Bible chang phatthei avel in eibohpeh kit u hen lang. Chulai Bible chang hi avel vel in kisim le lungjat aum e. Ajeh chu amang umlou hile. Pathen toh kiloi hi amang umlou ahi. Kimang lou ahi. Pathen thua um jong koima mang hih ve ta. Pathen henga tao tao jeng ho jong lungthim hahsatah nei dingin kagingcha pon. Ajeh chu lunggim pehna dinga jong lung-olna eipe thei chu Pathen hi chu u. Ivaichat le vanga hi Pathen khu iga geldoh a inganse photna le ilungnom a chu u. A last ta chu decision a dinga. Neo laiya chu iloi gol toh ikinna a jongle. Aman jong kapa toh kapan ding tile, eijong kapa toh tile, ipa chu insun lou a le kitousei, kitousei tin. Pathen toh ti phat la ban sei ding um talou. Tuna jong Pathen hi genthei khopset gathoh a Pathen bel sangin ikima bel a le anom anom ahi. Hijeh hin insung jong kilungto hi, kithuto hi Pathen thahatna ahi jeh hin. Tehse ho eite hin thu gamtin iheuvin. Eimiten ipu ipa teu hin. Numei, pasal, akicheng ho jong, akitoh thei behseh ho khu. Jong in alai. Hoilang kingailut jong in iti alah dem. Jong lah ahilouvin. Pathen panglouva kingailut jeh a jong in alah. Hijeh hin Pathen apan ahile. Jong hoilanga hunga ngailutna chu alah mang dem. Lamang lou ahi. Hijeh hin ikingailut to tengle, hoi hih jongle kihoi ahi. Kamelset lheh vanga hi ka inneipi dinga hoi a hoi kahi. Hia chu nangho jouse jong, eima eima dinga kihoi cheh ahi. Hia chu akihoi dungjuiya chu inneipi dinga chu eijong phat ngai ahin. Ama jong chu kei dinga aphat kit ngai ahin. Hia hi tulai a hi insung kitoh lou ho hi ipi jeh ham iti ahile. Chipa khu pang behseh lou hi chu. Phat chomkhat a dinga. Hiche tobanga chu ikilungto chet a le nupa kitoh chet hin. Vomko asi nge tiu chu ken la vompi ahing pet in phaten jong kamu kha hin akivah tai louvin. Ako gasin jong chu la hah tho nan tin hijongle. Kilungto ding chu tehse hon ana sei u e. Hijeh hin ikilungto ahile nupa jong hin. Bu um hijongle hah lou chu kinah ngai lou. Anchang hon ding um ta hijongle. Iba kilo hin te ngol ta te ti ahile. Akina jingkah le nilhah an in ngol le. Jingkah le holna thei khat ni kihol ta te ti a kithuto jongle phai jeng chu. Nang min mo jeh he tile. Kinah le dinga amai chu. Hia hi Pathen koma taona a jong hi. A Pathen le eiho bou hi kihou u hitin, Pathen bou hi nganse thei chan in nganse le hen, i insung uva boina um ta hih ve ta. Akicheng ta bang bang kibou chu Pathen toh kingai jong hi. Hijeh a chu Pathen apanna thei ding sese a chun, i lungthim pumpi uvin ga nganse jeng u hitin. Hileu hen aman abol ding chu bol intin, aman einganse nau pa chu eihon bol leu hen. Ibonchauva Pathen toh ikikom a le koi ham eidou ding ahi. Hijeh a chu solchah Paul in Rom mite koma lekha athotna chu, Pathen eilama pan a le koi ham eidou thei diu va ti chu. Achapa chang khat seh jong ikhen lou hel a eipedoh jeng thei u ahi ti chu. Tunin jong ka insung mite ho, ilungdon nau, ihahsat nau, ikitohmo nau jouse hi Pathen pang lou hi chu. Nikhat ni chun taona mun khat a, program khat a evangelist pu toh kaga pang lhonin, nam khat nahiuvin katin, kei jong chun phat kanei jeh chun kaga sei le atao khom mong chu nam khat hi ding nom lou chu kati. Ahi chu ijong kati diu ham. Angai ding pan jong jalou mai thei e. Chu chu ibola kasei ham insung mite ho. Tunia jong hiche laiya Pathen in aseina hin, keima mina kikousa kamite, ama mina kikousa, Christian ihinau kum 100 val ahitan. Achutia le ama mina kikousa chu hitau chu. Junom sanom nena kona hung kikoudoh sang an chu hitauvin ahi. Achutia le keima mina kikousa kamite ho chu athupi pentah hung kineosah uva ti e. Ahung kineosah uva, keima angsunga hin hol thei uva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngaiya, achonsetnau kangaidam a, kangaidam ding, chule agamsung u kaphatsah ding ahitai ati ahi. Insung mite ho, thucheng mong mong chu asem lou chu. Ei a dinga ha um lou chu. Pathen koma kakiletsah khoh hih beh jongle, itobang in kiletsah jongleu hen Pathen koma alen ding aumpon ahi. Ahivanga Pathen in eihetchet dan dan u chu, mihem a kiletsahna um e ti hi ana mahet pehpeh hita chu. Hijeh a chu ahung kineosah uva apan ahi ka insung mite ho. Tunin kiletsahna lungthim jong hi i insung uva hin lamang leu hen, ikitohnau hi tamjep ding ahin. Ikitohmo nau atam pentah hi ikiletsah jeh u ahi ka insung mite ho. Ahi chu keiho houbung len kahiuvin, amaho houbung neo ahiuvin, kei hiche chu kahin, ama hiche ahin iti jeh u ahi. Kei jong hi ima kahilou vangin koima noiya kakun nom deh kit lou chu. Themna lama ABC owner kahi hi chu. Ahivanga koima kakichat deh lou chu. Hiche lungthim pa hi koidoh uvin lang, kineosah uvin lang ka angsunga hin hol thei uva ahile, achonsetnauva kona hung kile hei uva, alunggel u ahin khel uva ahile, keiman vana konin hin ngai jing katin, achonsetnau chu sungaidam ing katin, agamsung u kaphatsah ding ahi ati ahi. Tunin hoitah in ngaito leu hen, hiche sungkah lele a kisei jong hi, insung uvin chinpha soh kei u hitin, phatah in jui soh kei leu hen, koima kina aum tale. Katahsan e. Hijeh hin tunin insung mite ho, insung uva hin kipumkhatna ding hi ipi bola hah ji ham, ikiletsah u ahi. Thu khat hin simbe kit ing katin mun khat a. Michingpa thusei gasim kit ing kati. Proverb bung 6 a, chang 16 a hin hin sim pan ing kati. Pakaiyin ahot jing thil gum aumin, Pakai din thil sagi thenum tah cheh aume. Hicheng chu kiletsahna mitvet, thujou seisei jeng leigui, themmona bei thisan soh a pang, khutte ni ahin, thilse jeng jeng ngaito a lungthim, thilse bol dia lhai loi loi kengphang teni, ajou jou sei a, hetto a pang mi, chule asopi lah a, kitomona ding muchitu a tupa ahi. Hiche ho chu ipi a hung kipan ham itia le, ajo a isimdoh nau, thenum chu ipi chu ham tile, kiletsahna mitvet hung hi. Hiche ho chu neisuhkhen u ahi. Tunin jong koimacha abol thei akiumpon, mihem hi achungnung ding akiumpon. Tunia iseidoh nom u chu thil dang hilouvin, i kipumkhatna diuvin. Sam a 133 a chun, sopi le sopi kipumkhat a chenkhom iti phat a pha a lunglhai um hitam, atin ahi. Hijeh chun kipumkhat a chenkhom theina ding, lungkhat hi theina dinga, i insung uva ajo in milham ho a dingin, kipumkhatna ding, kilungkhatna dingin taona i man up to lhonin, tun jong taona i man kit diu ahin. Chua i seidoh nom u chu insung mite ho, i insung uva hin ipi pen tah hi vat ham iti ahile, i kineosah theilou pau hi thil poimo tah khat ahin. Hijeh chun tuni in, chua dinga jong hin avelin i ga phondoh kit u hihen lang, tun taona khatvei mang kit u hitin, i man chai u le, tuni a kei phat atopna hung hitan tin. Tua i ga taona diuva i ga deisah u hin sei kit ning katin. Kipa thuseina jong khat na nei u hitin. Tuchan a hin Pathen jalin achesa 2023 a konin galmun a lal tah a, galmun a kona Pathen in eijamsah pouvin, kagel khel lou le, front line a hoilai jongle, meithal ginna poupou a chun, in miteu, insung miteu ahung jam uvin, gal alal tauve tina hi aum naipon. Pathen in hichan gei a eidinpi nau chunga kipa thu ana sei ute ka insung mite. Kidang ahi. Kidang mong mong ahi. Pathen in amate na namlhen te Israel te jong chu asukhel phat u le gal ape ji. Koi jongle gal ape ji a khu galmun a khu gal alalsah ji chu. Ahivanga eiho hi ngailut kouna ahi jeh a hin tuni chan a hin galmun a hin gal eilalsah pouve. Front line a phul lol lou a kipatna ana chen ho chu thil chom in um tale. Tuni chan in galmun a hin hahsa tenga ajam behseh a kium pon. Pathen phatna kipa thu in asei diu hintin. Chun aban jom in nam sunga lamkai CSO ho koi hijongle lungkhat tah a ahomkhom theina diuvin taona ana nei u hitin. Aban kit in tu le tua front line a um ho jouse adeh in tu jingkah a thusohna mun lang, Songphel Mulam langa gollhang ho dingin, nam a dinga ama khonung ding gelkhoh talou a, ka nam mite, ka nute, ka pate ti ho mitcho elbai chan a gam leiset huhna dinga ahinkho phal ngam a pang ho, tuni chan a galmun a front line a ding ho jouse a dingin Pathen henga panpina eipanpi jing u chu ahin, hijongle tuni in ama min loupi sahna thangvah nau ban jom in amaho ding jong taona ana neipeh kit u hitin. Aban kit in anunung pen a itaona diuva Pathen thu gelkhoh lou, lhagao thu jong gelkhoh lou, insung uva dim adoh in atam jeng tan. Hiche ho jouse hi itin ama jongle ama thah ding chu la ahitan. Lhagao mangthai ding ho hi gelkhohna ahin nei uva, Pathen ahin hol theina diuvin Pathen henga taopehna ana nei u hitin. Taochaina chu tuni a ikikhop khom nau achaina pen dingin Pu Manglal ama song leader pa in, in nei intin tuni thei dol dol in i umnau cheh a taona ana nei u hitin, kipa thu ana sei u hitin, hichu tuni a phat chaina hitante. Ka Pau, hingjing kikhel te neilou, na lhachapu a kona tilkhouna thu phat kichai jin, na vahchoina la, nangma ka vahchoina la ho jong hung kichai jin. Ka ngaichat ho, ka thumna ho jouse jong kahin chai thei tauvin, damna neipeh jeh un, na koma kipa thu seiyin na min theng loupi ka thangvah in ahi. Tunung kikhendoh tauving kating, agamla anai, kenga che, gari a che, lhagao khat cheh a neilhonpi uva ka in u eilhut soh kei diu na koma ka taona ahi. Jing nikho teng jongle Pakai lhagao le tahsa damsel a eijing thosah kit uva, neikou nau muna, na mite ding le ka nam pumpi diu le keima chang dinga, hung tao kit a, nangma hung vahchoi kit thei dingin damna toh eijing thosah uva, na phatna eihin pui diuvin, hicheng ho jouse chu eihuhhing uva Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen.